Tarcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Amanda baramukije bakunzi ba Tarcisse Hope Ministry TV, umeze neza, Imana ibahezagire ibane namwe mu byanyu, mu banyu, abakazana abana banyu. Hama kuri micro ya mbere muri kumwe na Sara, sindi jenyene, ndi kumwe na Gwagwaruka nyene musanzwe mumenyereye. Reka mere ku bubamfu bwanje Kabu. Ramutse abakunzi ba Tarcisse. Baramukije amahoro y'Imana. Murakoze. Safi ramutse abakunzi. Ego Sara ndabaramukije neza, mwese ndabakunda cyane. Murakoze. Parfait. Ndabaramukije mwese abakunzi ba Tarcisse Hope Ministry TV mukunda kudukurikirana, turabaramukije cyane. Ego bebe murakoze, bebe nawe aramutsa. Ego murakoze, turiko turari muriko murumviriza indirimbo, reka mubandanye munezerwa. Ego muracabandanya munezerwa, umuririmbyi niwe yaririmbye neza. Hari abantu ngaha batumva igiswahili cyangwa muri mwebwe mubandanya mudukurikirana. Kabo urashobora kubasigurira iki giswahili? Urashobora kubafasha bebe? Yavuze ati nahonge iwawe mwami kugira noye kumaramara. Ego urakoze, murabyumvise, mwebwe mubandanya mudukurikirana. Hama
turacabandanya n'indirimbo ikurikira mubandanye munezerwa. Bakunzi bacu bandwa banda turacabandanya n'ikurikira mubandanye munezerwa. Yeriko wabaye intambamyi imbere y'abana b'Imana, ariko Imana irategeka. Yeriko urasenyuka, n'ubu turahagarara, umwamezi n'ubushobozi wahawe n'Imana. Yeriko usenyuka, Yeriko y'ubukene uno munsi urasenyuka. Yeriko y'ubugumba uno munsi urasenyuka. Yeriko y'uburwayi uno munsi urasenyuka. Yeriko ya karande uno munsi urasenyuka. Yeriko y'ubukundi, Yeriko yo kutubaka, Yeriko y'ibibazo uno munsi urasenyuka. Kandi nta n'amasigarira, kandi nta no kwibukwa. Yeriko we Yeriko, ingorane arizo zose uno munsi zive mu nzira. Yeriko senyuka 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 senyuka. Yeriko izitirozi Yeriko uno munsi zibomoke. Izitirozi Yeriko uno munsi zisenyuke. Izitirozi Yeriko uno munsi zibomoke. Izitirozi Yeriko uno munsi zisenyuke. Yeriko w'ibibazo, Yeriko ukuburanirwa,
kwimya inzira ariko Imana irategeka ibintu bikemera birashoboka harakarimbi umwansi yagushingiye ndavuga mu izina rya Yesu kararangwa kuko nacacuriwe kutugwanya bizogira ico gikoze ko mu ijuru dufise Imana itegeka bikemera turarandura turasenyura turakombombora ikitatewe n'Imana nigikugweho ego umuririmbyi niwe yaririmbye neza ngo bomoka bomoka Yeriko inzitiro z'Yeriko uno musi zibomoke. Mbega bo urashobora guhumuriza nk'abantu babiri canke barenga ukabasobanurira neza? Urakoze cyane umuririmbyi ni Sabasi Nkuru Nziza yararirimbye neza aravuga gutya ngo inzitiro z'Yeriko zibomoke. Iyo ariko aravuga inzitiro z'Yeriko hariho ibintu byinshi babyarigize ndanse ku buzima bwawe bigasa nk'inyubako umwasi yagushingiye kutazozirenga, ariko Sabasi yaravugishijwe mpemu yararamucamwe aravuga ati izo nzitiro zabaye inzitizi ku buzima bwawe zibomoke mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze mbe Parfait nawe naco bivuga ko icyo nabivuga ko inzitiro z'Yeriko icyo bisigura nuko hari ibibazo usanga biri imbere yawe ingorane ibintu bikomeye imifunda udashobora kuyirenganya wenyene mugabo ariko umuririmbyi yavuze ati inzitiro z'Yeriko zibomoke zisangangure uvuga ngo abahora bakwitambika hejuru mani babomore basangangure bacimiti bakatakate. Amen. Ego we ngo ati inzitiro z'Yeriko uno musi zirabomoka. Amareka tubwirwe ko tunabasezera kabosezera abakunzi babandanya badukurikirana. Ndabasezeye mushishikare kubana natwe mu yandi masho ari imbere akari nyuma karahinda. Ego safi nawe sezera. Okay, nasema bye, muendelee kuwa pamoja nasi katika show zingine zisiko mbele. Murakoze mwese mwadukurikiranye muri no show. Imana ibahezagire mushikane mukwira kakaboro turabakunda cyane mwarahezagira. Bebe ego nanje ngiye ko ndabasezera Imana ibane namwe mu byo mukora byose kandi mwibuke gushirako akaboro. Bye bye. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.